気降りの際、ボーディングブレッジをご利用いただけます。シートベルト着用際が消えました後、前方左側のドアからお降りいただきます。なおこれより携帯電話などの電子機器はご利用いただけますが、通話はご遠慮いただきますようお願いいたします。機内及びターミナル内では引き続き禁煙です。通常の物入れをお分けになる際、中の手荷物が捨て入れることもございます。十分にお気をつけください。本日はジェットスター並びに日本航空の共同運航便をご利用いただきまして誠にありがとうございました。機長並びに乗務員一同よりお礼を申し上げます。また機内にて皆様にお目にかかれますことを心よりお待ちしております。それではこれより先も気をつけていってらっしゃいませ。本日のご搭乗ありがとうございました。Ladies and gentlemen, welcome to San Paulo Chitose Airport. For your safety, please remain seated at the captain and seat opposite this time. Today we will be using the following tickets separate. For your convenience, you may not travel your mobile phone. However, please refrain from talking on the phone. Smoking is not permitted at the disembark of the aircraft and throughout the airport building. Please take care of your overhead compartments as items may have moved during the flight. On your behalf, Captain Nobuaki, our crew delivery adjuster, I'd like to thank you for choosing us for the important show in the Japan Airlines.